Was ich mer winsche tät. Max Barack. Wann's ner, so wie in friere Zeite, a heizutags als noch tät gschehe, dass so Undine oder Fee em aus de Geldverlegenheite raushelfe täten. Sapperment, des wär bei mir gut agewendt. Ich hab emol e Gschicht gelese, denn ich les viel, mer muss sich bilde, sunscht lebt mer jo grad wie die Wilde. Do is en Fischer mol gewese, der hot e Heisel ghat am See, sein Name war Hans Duddeldee. Der hot emol in seine Netze en Fisch halt gfange, nur en kleene, doch denkt er, besser als gar kenner. Do fangt des Fischel a zu schwätze un secht: „Werf widder mich in de See, du lieber guter Duddeldee.“ Do denkt der Hans: „Na, meinetwege, du kannsch mich doch nur wennig batte, du klenni Grott, als fort mit Schade“, un schmeißt en nei. Uf emol strecken sich Kepp un Ärm so weiß wie Schnee vun nackische Nixe aus'm See. Un Sapperment, kaum seine Aache traut Hans, denn mitte unner denne Undine rum, do schwimmt des klenne Backfischel un des heert er sage: „Ich bin die Känigin vum See, e mächtichi Wassernix un Fee. Un weil du dich jetzt durch mei Flehe hoscht riere losse, solle künftig all dei Wünsch dir, wo vernünftig un gut sin, in Erfüllung gehe. Ruf als nur Fischel in dem See, dann kumm ich, lieber Duddeldee.“ Do is der dumme Kerl halt täglich zum See gerennt un wünscht erscht wennig, dann mehr, möcht Graf sei un dann Känig, verlangt e Schloss, korz, was ner möglich zu wünsche war. Un unser Fee, die gibt's dem dumme Duddeldee. Doch endlich is er widder kumme un hot gar Herrgott werre wolle. Do hot die Fee im Zorn dem dolle Hechtkopp de ganze Kram genumme un setzt en widder an de See als arme Fischer Duddeldee. Un s is ganz recht dem Simpel gschehe. Herrgott, es sollt mol mir passiere, dass mir e Fee tät offeriere, es sollten in Erfüllung gehe all mei Wünsch. Was sag ich do? Ich wär jo mit drei zufriede, jo. Was ich mer winsche tät, fers Erschte en Geldsack, der nie leer tät werre. Fers Zwette möcht ich gern, ihr Herre, e Bierfass, des trotz allem Berschte stets voll wär. Drittens wünscht ich mir, ja was? Noch so e Fässche Bier.